Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ update, banɛ jɛ liŋ, kɛ rɛy nhial ɛ ci yak rɛy wec, kä America kä Washington DC. Bi kɔn mɛ naan in ci kɛn lat, bi kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ min, jak rɛy nhial kɔ bɛ yak. Kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛn cäŋ ɛ dan la cäŋ kä ŋuan. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 31, kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn cua mal a cop kä ji̱. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ ɛn tämɛ, update, kä rɛy nhial ɛ ci yak pan, kä wäär. Rɛy nhial ɛ ci yak, kä America, kä Washington DC, River, kiɛ Yiërɛ, ca lat ɣöö ti nɛy ti 604 ti kɛ rɛydɛ. Nɛy ti 604 ti kɛ nɛy ti kɔn ti la passenger, you know. Ɛn gua̱thdan ɛn yiäk thi̱n, you know, gua̱a̱thdan ɛn cɛ thia̱k kɛ ɣöö derɛ nyuur, you know, kɛ ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat. Kɛ ɣöö jɛn dee kulɛ nyuur jɛn ɛ ti ciɛ manikiɛn, ti kɛn gua̱a̱th mɔ lɔ liɛp kɛ kɛ Reagan National Airport. Reagan Airport mɔ, tëë rɛy wec, kä Washington DC. Jɛn International Airport la rɛy nhial ɛ nyuur thi̱n. Nɛy 600 ti kɛ rɛy nhial, jet mɔ, jɛn ti nɛy 604 thi̱n. La rɛy nhial ɛ rom kɛn, ɛn, rɛy nhial ɛmɔni, mi te nɛy 604 thi̱n. Rɛydɛ tëë kɛ dec ni da̱ŋ diɔ̱k. Dec ni da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ kɛn te rɛydɛ mɔ. Wa jɛn, cärɛ kɛ duŋ yi̱ckä, you know. Wa ti dec ni da̱ŋ diɔ̱k jäl kɛn kɛ jɛ rɛy nhial, gua̱thdan bi kulɛ rom thi̱n kɛn rɛy nhial a te rɛydɛ kɛ nɛy ti 604. Wa ŋi̱i̱c kɛn rɔ̱diɛn. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ yiër ɛmɛ jɛn gua̱thdan ɛn, ci rɛy nhial i̱ cikɛ rom thi̱n, kä cuɔ pɛn yiër ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn nɛy ti 607 diaal, ala nɛy 604 te mi ri nɛy diɔ̱k tin la dec ni. Ca lat ɣöö kɛn diaal cikɛ li̱w, thilɛ ram mi ci survive, thilɛ ram mi ci kɛn, you know, thilɛ ram mi ci tëk rɛydiɛn. Jɛn nɛy 607 kɛn diaal, cikɛ li̱w, cikɛ pɛn yiër mɔ. Rɛy nhial, cɛ pɛn yiër, kɛ cäŋ kä ŋuan, ɛn pay wä la cäŋ kä 30 mɔ. Wa nɛy diaal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ nɛy ti kɔn ti la buɔ̱ny yiër tin go̱r kɛ na wa but kɛ yiër ɛn cäŋ mɔ kɛɛliw. War kɛ nɛy diaal ɛn kɔn, tin ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ tin ci yak yiër kɛ rɛy nhial mɔnɛ, rɛy nhial da̱ŋ rɛw. Kɛ rɛy nhial ni kɛ yakdɛ mɛn cikɛ rom mɛn ɛ cu lon piny, lon ni yiër. Ɛnɔ, cu nɛy diaal ɔ kɛn diaal, nɛy 607 diaal ci cu pɛn yiër ɛn gua̱a̱th mɔ. Bun naath yiër kɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëk tëk mi dee kɛn, mi dɔ̱ŋ tëë ram mi tekɛ yiey mi ca jek dee cu kam raar kɛn. Cu kɛn ɛ lo̱o̱ thilɛ ram mi ca jek. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk ni 607 diaal cikɛ li̱w. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni nɔ kɛ cäŋ ëëdan ëë yiëk rɛy nhial kɛ jɛ tën ram kɛl thi̱n, you know. Ram kɛl mɔ wa jɛ ram dan ruac mɛn te kä radio, mɛn kulɛ ruac kɛ ni tin kɔn tin te kɛ rɛy nhial tin kɔn jäl kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Wa, ca jek la, mi la cuali black box, min la na nyuth ɣöö, riɛk mi tëëri ci tuɔɔk ɣɔni. Wa ca jɔw ram ɔ ca jek thi̱n lo̱c ram kɛl, kiɛ ca la lo̱c ram kɛl mɔ di thi̱n ɔni. Ci nɛy 607 diaal ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Min ɔ diɛn la America safety diɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Very safe kɛ rɛy nhialikiɛn, ci rɛy nhial a ci dunda pɛn, you know. Duŋ pɛn jɛn dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ concern. Kɛn rom ni kɛn kä nhial. Kɛ rom ni kɛn, thilɛ riɛk kɛ rɛy nhial, kɛn nhial ti gɔw, rɛy nhial ti buɔ̱m buɔ̱m, ti kɛ ala kɛn, ci kɛn kɛ jiäk kiɛ kɛn kɛ dɔŋ kɛ rɛy nhial ti gɔw. Ɣöö ci lɛ yaŋni jɛn kɛn ɣöö nɛy ti kɔn ŋi̱eec kɛ ro̱diɛn kɛ jɛn, helicopter dieny nɔmɔ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ, jak rɛy nhial liɛn kɛ ɣöö bɛ rom kɛn rɛy nhial ti nɛy 604 rɛydɛ. Rom ni kɛn ci yaŋ ni jɛn kä ci jiɛŋ ni jɛn. Jɛn, lɛr dan go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl, jɛn update dan ci tuɔɔk, kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci riɛk mi ci tuɔɔk jɛ. Ŋot ɛ bä lat kɛ investigation ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk mi ci tuɔɔk jɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛn kumɛ America, lakin a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn thar duɔ̱ɔ̱r kä bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ di. Ci kɛn cua pɛl jɛ bi kɛn thar bi kɛn guɛm, bi kɛn jek ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Ɛnɔ mi jak ri nhial kɛ ɣöö ci kɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ bi rom kɛ mɔni kä la tëëk mi nyuth ɛn a nhial ɛn airspace thɔŋ mi la na jiök ɛn ɣöö tëëk ɛ riɛk kiɛ rom yɛn yɛ rɛy nhial ɛmɛ. Ɛŋu mi kɛn sensor kɛn kɛn ŋi̱c ɔni ɛn ɣöö tëë rɛy nhial ɛ bëë kɛ ɛŋu mi kɛn kɛn nɛn gua̱thdan ɛn mɛn bikɛ kul rom thi̱n, kɛ ɣöö la ja ŋa̱c kɛ rɛy nhial mɛ ja guɔ la signal la nyothɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ci tuɔɔk, nɛ jɛn bäkɛl bärɔw diaal rɛy nhial dan ci rɛy nhial kɔn ci rom rɛy wec kä America, helicopter tɔt kɛnɛ jet ɛn di̱i̱t, cikɛ nɛ jɛn bäkɛl bärɔw ci kɛn näk. Ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ bia tɛma.